si aming buy-buya. Oras ina ipapanaw di tasidong mo anak kairwama ja kumakayat adumte kastoy agundaway di ka nagsangsangit agpakara kunayat ko ja kayat amakita alulumdaan ka tay ti papanaw ko lagip mo't balune iti lugar nga papana siksikan tulata di ka nagsangsangit agpakada kunayat ko kasta agsingsingpet kantu nuawanak tu ditasibay mo sapay kuma tanay paayan kadragsa umanay nga lagi pem intun kailiw na ja kaya amakita alumlumdaan ka tay ti papanaw ko lagip mo balune iti lugar nga papana siksikan tulata di ka nagsangsangit agpakara kunayat ko kasta agsingsingpet kantu nuawanak tu ditasibay mo sapay kuma tanay paayan kadragsa umanay nga lagi pem intun kailiw na kasta agsingsingpet kantu nuawanak tu ditasibay mo sapay kuma tanay paayan kadragsa umanay nga lagi pem intun kailiw na umanay nga lagi pem intun kailiw na yan may sama ning request napaparang mapaita kalang agparang sinapsapul ka hindi ka man lang makita bimanaw ka inbatinak ngag may maysa aniyat di mo kinayat wennuing ka kinagura
Napanang napaita kalangak para sinap sa bulka, hindi ka man lang makita. Pimanaw ka, inba tinaknag may maisa. Aniyak di mo kinayat, wenuin ka kinagura. No makakadin, apay akastaka, jaka din napateken ka. Naraksak ka kadin, adi na amakita, minamag nga iyat, ang angaw asar sarita. Napnapan ang mapaita kalangak para sinap sa bulka, hindi ka man lang makita. Pimanaw ka, inba tinaknag may maitsa. Aniyak di mo kinayat, wenuin ka kinagura. No makakadin, apay nga kastaka, jaka din napateken ka. Naraksak ka kadin, at di na amakita, minamaag nga iyak, ang angaw asar sarita. Kinunam kaniyak idi na umadayo ka, yem sablian naktu day tati kari biyak ko pusok ng namnama, ket inuruuray ka aldaw anaglabas, kanayon kang sigseggaan, tawag mo ken surat. Awan man din nakmaurat, di tunggal darit ma ngayon nag-agmay maysa. Awan di marik na nudila sarm kay kaungga, lipaten kan kuna ngem di nga kabaelan day tuy puso. Aging gaita ay ayaten kalata, tawen na naglabas, diyak anak kalipas. Apay nga minadi ka malipatan, dinoran-norasika, lupay nuin kulbong isakat mo di sa bali, samit di ayanayat inkama inwaksi. Di ka malipatan, aniyan nga nagsakit, hindi mapareknekan ngat dan sebali, ket siyak tay ingkain sukar, saem ken panusa inkain suba, napud nga iya usok laeng tinasuga,
Abgesken senaa iptura kalak ame tapanusa Abay ngamin di ka malipatan tinoran norasika diat dato'y kaundang nupainuin pulbumin sukatmu di sabalik samit diayanayak ingkaman inuaksi di ka malipatan abay ngamin di ka malipatan tinoran norasika diat dato'y kaungkang nupainuin kulbumin sukatmu di sabalik samit diayanayak ingkaman inuaksi